Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma mangarajai ateate dohot pingkiranmuna, di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Selamat Natal ma di hita saluhutna, damang dainang, sude angka na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Di pesta paduahon parningotan hatutubu ni Tuhanta Jesus Kristus sadari on, dipangkulingi Tuhanta do hita marhitehite hatana na tarsurat di Psalmen 98, mamungka ma i sian ayat 1 sahat ro di ayat 9, songon on ma didok disi. Endehon hamu ma di Jahowa ende na imbaru sada, ai nunga dipambahen Ibana angka halongangan. Nunga ditumpahi siamunna i dohot tanganna na badia i Ibana. Nunga dipabotohon Jahowa hatuaonna i, nunga dipapatar Ibana hatigoranna i di adopan ni angka parbegu. Nunga diingot asi ni rohana dohot hasintonganna tu bagas ni Israel. Nunga diida luhut ujung ni tano on hatuaon ni Debatanta. Marsuraksurak ma ho ale sandok tano on mangolophon Jahowa. Pangiar ma soaram marolopolop jala marende ma hamu. Puji hamu ma Jahowa marangkup arbab, mardongan arbab dohot soara ni ende. Marolopolop ma hamu di jolo ni Raja Jahowa mardongan sarune dohot soara ni sangka. Mardorom ma laut ro di isina, portibi on ro di pangisina i. Martopaptopap ma angka batang aek, rap marolopolop ma angka dolok. Di jolo ni Jahowa, ai nunga ro Ibana laho manguhum tano on. Uhumonna ma portibi on marhitehite hatigoran, dohot angka bangso marhitehite hasintongan. I do sahatna. Di hita angka na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, sada cara ni hita jolma laho papuashon na di bagasan rohanta, i ma marhitehite na marende. I do umbaenna boi do botoonta, las do roha ni sasahalak manang marsak do ibana marhitehite ende na niendehonna. Pintor tarida do i molo marende las rohana, huhut marmilmil muse, botoonta ma berarti las rohana. Alai molo diendehon ende na mansai lungun, huhut tumatangis ibana, boi ma tarida adong rasi pikiranna. Turpuk jamita di pesta Natalta, di pesta paduahon on, tung mansai tangkas diajak, ditogihon parpsalmen do hita laho marende di bagasan las ni roha mamuji pasangaphon Debata. Boasa ingkon marende hita di bagasan las ni roha? Ala tangkas nunga tadai, nunga tarida, nunga tangkas pambahenan ni Debata. I ma molo taida sian ayat 1 sahat ro di ayat 3, boha pambahenan ni Debata. Nunga dipambahen Ibana angka halongangan, tanda-tanda mujizat, tanda-tanda keajaiban mansai tangkas nunga dijangkon bangso ni Debata nang hita pe. Molo jujur hita mamereng, nunga sataon bolon on tadalani, boha, godang do tanda halongangan na binahen ni Debata mangurupi hita mandalani ari-ari ni ngolunta. Godang do pangurupion naung sahat tu hita na tajalo sian Debata. Aut sugari ndang diurupi Debata, boi dope hita nuaeng mamestahon di pesta Natal na paduahon on. Alai, ala nunga tangkas tadai jala taida, boha do halongangan na binahen ni Debata mangurupi hita di di bagasan ngolunta on. Alani boi ma hita marende mamuji Debata, pasangaphon goarna, paboahon tu sude jolma, boha do burju ni Debata mangurupi hita, boha do balga ni pambahenan ni Debata mambahen hita margogo, boi sahat tu sadari on mandalani ari-ari ni ngolunta. I do na didok jamita di pesta Natal on. Ingkon marlas ni roha do hita marende, marolopolop tondinta mamuji Debata. Nunga dipasahat Jesus Kristus tu hita laho paluahon hita. Ndang holan paluahon sian dosa, i do na naeng tangkas idaonta. Pos ma rohanta, paluaonna do hita sian ragam ni hamaolon, sian ragam ni angka na hansit na tataon, sian ragam ni angka parungkilan na masa di bagasan ngolunta. Gari hosana dipasahat tu hita, lam ma holan angka pangurupion di ngolu siganup ari. Molo nunga tangkas taida, tadai pambahenanna di bagasan ngolunta, molo tung pe ro hamaolon i, molo tung pe ro angka mangarsahi hita, taingot ma ndang pasombuon ni Debata hita. Sian hamuliaonna ro Ibana manadingkon hasangaponna i tu portibi on, na gok haleaon do Ibana sorang tu portibi on. Olo do Ibana. I ma balga ni holongna tu hita. Apalagi ma holan mangurupi hita di ragam ni angka na masa di ngolunta siganup ari. I do umbahen na ditogihon ma hita nuaeng di pesta Natal on, ingkon minar pardompahanta, ingkon las rohanta, unang be adong na murhing pardompahanna, unang sai tungki. Molo tung nuaeng pe ponjot roham ale amang ale inang, molo tung pe nuaeng godang na gabe mambahen ho marsak, ingot ma nga ro Kristus i tu portibi on laho paluahon hita. Lapatanna, ndang dipasombu Debata manaon angka na maol i hita nuaeng di bagasan ngolunta. Urupanna do hita. Ingkon monang hita, ingkon malua hita sian angka hamaolon i. I do umbahen na mulai sian ayat 4 sahat ro di ayat 8, ditogihon do hita marsurak-surak ma ho. Bersorak-sorai. Boha do halak na marlas ni roha marsurak-surak? Boi ma tabereng gombaranna, molo hea hita manonton bola. Boi ma mencetak gol tim na tausung. Boha do euforia kemenangan, las ni roha. Boi tabereng di sude stadion i suara olop-olop. Mansai balga suara olop-olopna i. Na mandok, monang hami, las rohanami, jumpang na sininta ni roha. I ma nuaeng olop-olop, surak-surak na pinangido tu hita. Nunga ro Kristus i, nunga ro Sipalua i, marolop-olop ma hita. Suara pekik kemenangan, suara na tanda mansai las rohanta ala nunga ro Tuhan i. Mambahen hita boi mangula ulaonta manguduti nasa ulaon na pinasahat ni Tuhan i di bagasan las ni roha. Boi ma bayangonta, molo nunga di bagasan las ni roha hita menyambut sada ulaon, na naeng mangula manang aha pe i, ingkon denggan hasilna. Tung ro pe halak mangarsahi hita, tung ro pe halak laho mambahen manegai ulaonta, alai molo nunga dipungka las ni roha na sian Tuhan i hita mangula ulaonta i, ndang terpengaruh hita disi. Ndang gabe dohot hita marsak, ndang gabe dohot hita piripirion. Alai tongtong las rohanta. Dai i do, molo tabereng halak na marhamonangan, ingkon minar pardompahanna, ingkon las rohana manise manang ise pe. Manang tu ise pe ibana mangkatai, imana, di bagasan na tongtong mamboan las ni roha. Songon i ma nuaeng na pinangido ni turpuk di minggunta sadari on di pesta las ni roha on. Ise pe hita na mamestahon habalgaon holong ni roha ni Debata di na ro Kristus tu portibi on, ingkon tarida las ni rohanta, ingkon marolopolop tondinta, ingkon di bagasan na sai tongtong las rohanta marsaor manang tu ise pe. Ndang adong be roha na marsak. Ndang adong be roha na sai murhing, na sai tungki, ndang adong be. Alani aha? Ai nunga ro Kristus Sipalua i. Aha be habiaran disi? Molo taida di turpuk on, dohot do sandok isi ni portibi on, ndang holan jolma. Alai nasa alat musik na pinangke ingkon dohot mangolophon Debata. Mardoro ma laut ro di isina, portibi on ro di pangisina, martopaptopap ma angka batang aek, rap marolopolop ma angka dolok. Sandok na adong di portibi on ingkon marlas ni roha. Lapatanna aha? Molo nunga di bagasan las ni roha na sian Tuhan i, sude hita saportibi on, aman ma nasa hau na di dolok an, ndang ditabai be lomolomonta. Aman ma sude nasa na tinompa ni Debata, ala boha? Ala nunga tangkas hita na di bagasan olopolop na sian Tuhan i, ndang manegai be pangalahonta, ndang manusai be pangalahonta. Alani manang tu dia pe hita laho, nasa na adong di lingkunganta i ingkon marlas ni roha, ingkon martopaptopap. Jadi taingot ma, manang tu dia pe hita laho, manang tu ise pe hita marsaor, ingkon taboan do las ni roha na sian Tuhan i. Ingkon taruli nasida di las ni roha naung sahat tu hita. Ingkon parsidohot manang tu ise pe hita marsaor, marlas ni roha nasida, marolopolop tondina. So tung adong sian hita, amang inang, na gabe mangarsahi donganta, na gabe mangarsahi angka pangisi ni bagasta, tarlumobi di bagas joro ni Tuhan i. Pangalaho na ingkon tapatuduhon, i ma pangalaho siboan las ni roha, siboan hadameon, siboan hasonangan. I do na nidok na hala, las ni roha godang do na huboan tu hamu sadari on, i do na sahat tu hita. Hala las ni roha i ingkon sahat tu sude jolma, ingkon sahat tu sude na tinompa ni Debata. Marhite pesta Natal on, lam margogo ma hita laho mangulahon nasa na pinangido ni Debata di bagasan olopolop ni tondita i. Na mandok, ndang tadingkonon ni Tuhan i be hami, manang beha pe jut ni rohanta, manang beha pe hamaolon na taadopi, pos rohanta, urupanna do hita, ai nunga ro Sipaluanta i. Molo taingot i, minar ma pardopahanta, las ma rohanta. Ndang dohot be hita mangarsahi halak, ndang dohot be hita mamboan angka hamaolon tu angka na asing. Alai siboan hasonangan ma hita. Songon hasonangan las ni roha naung pinasahat ni Tuhan i tu hita, songon i ma nang ngolunta manang tu dia pe hita maringanan. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma ale Tuhan Debata Jahowa, di pesta Natal na paduahon on tung tangkas disungguli Ho hami. Las ni roha naung pinasahatmu marhite haroro ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus tu portibi on, laho paluahon hami sian hadosaonnami, laho paluahon hami sian ganup hamaolon i, mambahen hami tongtong margogo. Marolopolop ma tondinami mangendehon ende pujipujian tu Ho. Marlas ni roha ma hami Tuhan mandalani ariari ni ngolunami. Tung pe huboto hami, sai ingkon adong na mangarsahi hami sian dongannami portibi on. Alai molo tangkas huilala hami pandonganion, sai margogo ma hami. Marpanghirimon tu Ho ma hami Tuhan, gabe jumpang las ni roha saleleng mangolu hami. Gabe jumpang Tuhan parsaoran na denggan, siboan hadameon hasonangan ma ngolunami, manang tu ise pe hami marsaor. Asa lam marsangap marmulia goarMu. Jala tangkas gabe haboran ni pasupasuM ngolunami Tuhan, manang tu ise pe hami pajumpang. Asi rohaM Tuhan, urupi pargogoi hami, jala tongtong paloas ngolunami on, gabe ngolu na sai tongtong habaoran ni pasupasuM. Marhite Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen.